Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчохь вайна кӀант лоьхуш хиларх Кадыров Адам вазбархьама пайда эцна боху. ХӀинжа-ГӀалара бахархой юха а дуьхьал бевлла ток дӀаяккхарна. Доьзалехь гӀело латторна ГӀалгӀайчохь вайна кхиазхо зӀене ваьлла. Цунах и доцчух дуьйцур ду шуна Маршо радион 114-чу подкастехь. И дӀахьош со ю, Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. ХӀоттае лайк, язъе комментарий, нагахь санна шайна кхераме дацахь. ТӀаккха хӀара подкаст дуккха а чу нахана дӀахезар ю. Ткъа хӀинца керланаш. Ялх дийнахь вайна кӀант лоьхуш йолийна хилла операци дӀайирзи. Цунах Кадыровн кӀенташна пиар ян гӀирс хиллера бохуш дуьйцу. Кху беттан 8-чу дийнахь Лаха-Нуьйрера 7 шо долу Мудаев Джабраил шайн кертахула дехьа а ваьлла дӀавахана тӀепаза вайра. КӀант могуш воцуш хиллера, мотт хууш вацара, шен цӀе яьккхича дуьхьал вистхуьлуш ца хиллера. Иза лаха эзарнаш нах арабевллера, волонтераш, орцанхой, иштта Нохчийчуьра а, луларчу мехкашкара а баьхкина могӀарера бахархой а цхьаьна. Марсхьокху беттан 13-чу суьйранна хаам хилира, Терка чу вахана хиллачу кӀентан дакъа схьакарийна аьлла. Иза валаран бахьана ду хи буха вахар. Кадыров Рамзан вистхилира доллу орца а даьлла кӀант лоьхучу 15-чу дийнахь. Цо дӀахьедира, Нохчийчуьра чоьхьарчу гӀуллакхийн а, орцан министраллийн эзар белхахой бу арабевлла цу операцехь дакъалоцуш шена тӀедилларца аьлла. Хьалхо махкара хаамийн гӀирсаша чӀагӀдора, 7 шо долу Джабраил лехар Нохчийчоьнан куьйгалхочун тергонехь ду, цо волонтерашна мел оьшу гӀирс белла аьлла. Амма иза иштта дацара боху. И кӀант лоьхуш арабевллачара чаташкахь кхайкхош хилла оьшу гӀирсаш, масала, хи-талла ницкъ йолу гидролокатор, дронаш, тепловизорш. Хуьлуш долчун юкъавоьртира Кадыров Рамзана ший а кӀант. Воккхаволчу спортан министран даржера Кадыров Ахьмада кхайкхам бира шен куьйга кӀел болчу белхахошка, кӀант лаха арадовла аьлла. Бакъду, юьйцучу оцу операцин тӀаьххьарчу дийнахь дара и. Ша Ахьмад Терка йистехь гучу а ца велира, амма бакъду, цига кхечира Кадыров Адам, Нохчийчоьнан урхалхочун кхерамзаллин сервисан 17 шо долу куьйгалхо. Иза а веара цига кӀант лоьхучу тӀаьххьарчу дийнахь. Кхиазхочунца цхьаьна бохам хиллачу метте кхаьчнера зорбан министр Дудаев Ахьмад а, масех оператор а. КӀентан деца цхьаьнакхийтира уьш. Цуьнан дог оьцуш вистхилла, ахча кховдийра гӀоьнна, Кадыров Ахьмадан фондера ду аьлла. Иштта видео яьккхира Нохчийчуьрчу Росгвардин куьйгалхочун Делимханов Шарипан лерина а, республикерчу Пачхьалкхан Думан депутат Делимханов Адаман ваша ву иза. Меттигерчу хьаькамийн а, республикерчу хаамийн гӀирсийн а йозанашкахь леррина билгалдаьккхира КадыровгӀара вайна кӀант лоьхуш гӀо дарх лаьцна. ХӀара дуьххьара хилла хӀума дац Нохчийчоьнан куьйгалхочун зорбанчаша цуьнан бераш даздеш. Масала, 2022-чу шарахь Кадыровн бераш Ахьмад, Адам, Эли, Ӏайшат ДНР олучу дозанна тӀехьовсийра. Цигахь цара тӀемаш бина бохура, ткъа шайна каравеана аьлла кхоъ йийсархо ден резиденце валийра. ТӀаман гергахь дӀаязйина ю боху и видео теллича гучуделира телехь яьккхина хилар. Марсхьокху беттан 14-чу дийнахь Ӏуьйранна Къилбаседа тӀеман гонан штабан 1 ах километр генахь йолчу Ростов-гӀалин юккъера дукхаза тӀекӀелйинчу гӀишлонна тӀекхийтира дрон. И мӀаьрго дӀаязъечу хенахь официалехь хаам бира 13 стаг лазийна аьлла. Ростовехь исхатта йолчу гӀишлонна тӀе дрон тохар видео тӀехь дӀаяздина ду, дукха хан йоццуш тӀелатарш а, церан тӀаьхьалонаш а видеош тӀе дӀаяздар дихкина доллушехь. Зорбане яьхначу кадрашна тӀера гуш ду Лермонтовская урамера цӀийнан тховх дрон кхеташ. Вон йохийна тӀаьххьарчу гӀаташ тӀера петарш, оцу чохь бехаш хилла нах кӀелхьарбехира. Эккхийтаро дохийна луларчу исс цӀийнан кораш а. Оцу меттигехь кхайкхийна чолхечу хьоларш. Меттигерчу Ӏедалша карарчу хенахь бинчу хаамца 13 стаг велла, царех шиъ ледарчу хьолехь ву. ХӀара подкаст дӀаязъечу хенахь а чевнаш йина хилларш шайн хӀусамашкара арабохуш бара, беллачех лаьцна информаци яц цкъачунна. ХӀара хӀинцале дроно йохийна шолгӀа гӀишло ю кху кӀирнах. Мангал беттан 9-чу дийнахь Левобережная урамехь долчу цӀенна чу дрон йоьжнера. 18-чу гӀатта тӀера петарш ах бохург санна йохийнера. Царех цхьанна чохь, чӀагӀдеш ма-хиллара, цӀе яьлла хилла. Лулара 15-чу гӀатта тӀера 20-чу гӀатта тӀе кхаччалц йолчу петаршкахь кораш дохийнера. Цу тӀелатарехь цхьанна а зен ца хилла, хаам бина Ӏедалхоша. ШолгӀачу дийнахь йохийначу дронах йисина гергаш Миллерово гӀалара нах бехачу хӀусамашна тӀеегнера. Оцу гӀалахь кест-кеста нисло тӀелетарш, хӀунда аьлча цигахь ю Украинан Оьрсийчоьно тӀелетарш ден тӀеман аэродром. Юкъарчу хьесапехь Къилбаседа, Къилбаседа Кавказан регионашкахь ракетийн, дронийн кхерамаш бу бохуш, кху кӀиранах кхайкхош дара хӀора дийнахь. И бахьана долуш БуьритӀера а, Соьлжа-ГӀалара а, Волгоградера а аэропортийн болх юкъахбаьллера. Дронаш Нохчийчу а кхаьчна аьлла дӀакхайкхийра. Кадыров Рамзана дийцарехь, Шелковскан а, Теркйистан а кӀошташкахь хӀаллакйина дронаш, валар-висар хилла дац. ТӀаьххьара стохка гӀуран баттахь динера Нохчийчохь дронаш тӀелатар. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Бакъонашларъярхошца юха а зӀене ваьлла ГӀалгӀайчуьра 16 шо долу Мусиев Ислам. Доьзалехь ницкъ барх лаьцна гӀардаккхар бахьана долуш, хьалхо бертаза Ставрополе дарба дан вигнера иза цуьнан доьзало. Гергарчара кхиазхо психдиспансерера цӀа вигна, кхечу регионера колледжре деша ваха пурба а делла цунна. Товбецан беттан юьххьехь СК SOS кризис-центра а, «Нана йоцу Кавказ» проекта а бакъонашларъярхоша хаам бира шаьш терго йен кӀант зӀенера варах. Кхиазхойн гӀуллакхашкахула йолу инспекци цу хьолан бакъонашларъярхоша юкъагӀертийначул тӀаьхьа телефон номер болх беш яцара кӀентан. Шина организацино дуьхьало йира Мусиевна Оьрсийчуьра араволуш гӀо дан, цуьнан 18 шо кхачаза хиларна. Бутт герга хан яра кхиазхочун кхолламах лаьцна хӀумма а хууш доцу. Амма товбецан бутт чекхболуш бакъонашларъярхошца зӀене а ваьлла, ша Ставрополь кӀоштарчу психиатрин дарбан цӀийнехь латтош ву аьлла, хаам бан ка яьллера цуьнан. Оцу юкъанна дарбан цӀийнан куьйгалхоша бакъ ца дира Мусиев фамили йолу дархо шайн лазартнехь хилар. Кху кӀиранах Ислам зӀене ваьллера «Нана йоцу Кавказ» проектаца. Цо дийцина шен дас-нанас ша дарбан цӀийнера араваккхарх а, кхечу регионехь ваха петар лацарх а лаьцна. Цигахь колледжре деша а хӀуттур ву ша, аьлла цо. Ислама дӀахьедина, шена кхидӀа кхерам бац, маршо яккха аьтто баьлла шен аьлла. Не берусь утверждать, что на данный момент решение Ислама Мусиева... Суна хазахийтира и кӀант шен дахарна реза хиларна, шена ма-хетта ваха а, хьолан кӀелхьарвала а цуьнан доьналла тоарна. Цуьнан метта зудбер хиллехь, кхечу агӀор дерза тарлора. Цунна хала хир дара таӀзарх ларъяла, ткъа тхуна къаьстинчул хи хир дара цунна гӀо дан. Мусиевгахь телефон а ю, даим зӀенехь ву иза, аьлла билгалдоккху кризисан СК SOS тобано, амма цуьнан гергарчу наха кхидӀа ден долчух хуийла яц бакъоларъярхойн. ХӀинжа-ГӀаларчу Редукторный олучу эвлан бахархоша протест йина ток дӀаяккхар бахьана долуш. Администрацино хьалхо кхерамаш тийсинера, бакъо йоцуш дӀаяьхьначу митингин декъашхой жоьпе озор бу шаьш аьлла. ХӀинжа-ГӀаларчу МФЦ-н гӀишлон уллехь гулбеллера ток дӀаяларна реза боцу бахархой. Оцу меттиге баьхкинера хьаькамаш, яздо «Спроси Расула» телеграм-канало. Меттигерчу бахархоша дийцарехь, лаххара ши де ду Редукторный микрорайонехь ток йоцу, Дагэнерго компанино церан латкъамаш теркамза буьту. Цхьаболчара иштта хаамаш бо хи сацийна хиларх лаьцна а. Социал машанашкахь лакхарчу Ӏедалшка кхайкхамаш бе бохуш дӀахьедарш динчул тӀаьхьа ХӀинжа-ГӀалин администрацино дӀахьедира, ток дӀаяккхар доьзна ду тӀех йовхо йолуш сери дохталарна а, ток дукха ягаяьрна а аьлла. Цуьнца цхьаьна цара дагадаийтира, Ӏедалца дага а ца бовлуш, акцеш буьйлучарна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакхаш дохуш хилар. Оцу юкъанна Редукторни эвлахь ток схьа маца лур ю Ӏедало ца элира. Хьем ца беш ток схьалур ю аьлла тӀаьххьара Ӏедало дош деллера марсхьокху беттан 6-чу дийнахь. Редукторни юьртара реза боцу бахархой дуьххьара протесте арабевллачу хенахь дара и, яздо «Черновик» газето. Товбеца баттахь ХӀинжа-ГӀалара 86 эзар сов вахархо ток йоцуш висира. Кабел сери тӀех сов дохталарна цӀе а яьлла. ХӀинцале тӀаьххьарчу шина кӀирнах ялхолла совдаьллера энергетикан системин ницкъ хилар, дӀахьедира республикерчу Ӏедалан куьйгалхочо Абдулмуслимов Абдулмуслима. Стохка шо чекхдолуш Дагестанехь ток лачкъорца доьзна лаьцнера «Дагэнерго» компанин ткъесна белхахо. «Россети» компанин Къилбаседа Кавказера филиал ю иза. Таллам болийра гурахь. Цу гӀуллакхехь бехке веш ву 26 стаг, шайлахь «Дагэнерго» компанин директор волуш. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла шуна йолу подкасте ладогӀарна. Язло тхан агӀонашка, чуоза аппликаци, нагахь санна хӀинццалц йоцуш шаьш хиллехь. Тахана къаьсттина оьшу тхуна шуьгара гӀортор. Шуьца яра Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Марша Ӏойла.